gugma pamor. Agoy. Unsa man ang imong gusto? Mura nakagwalay klaro. Tinuod ba ang gugma mo? Murag lubog pa man sa Milo. Agoy. Mataglakaw nato. Manuroy ta sa tambo. Maghila kong dili mo gasto para lang makaremedyo. Agoy. Wala ko kasabot ni Mogang sa tinuray lang. Kay ako naglibog og nagsalimuang og ingon sa hapit na intawon ako mabuang. Agoy. Unsa man ang imong ganahan? Seryoso ba o binuang lang? Kay kung ako ang pangutanon, ikaw lang giyud ang akong pabuton. Agoy. Naglibog pa? Ayaw pagdali og huna-hunaa para dili magmahay kay maumansab ang imong ampay. Agoy. Because I love you more from now and before. Mao kinigingon gugma pa more kay kining pagbatia murag tumor.